Suwa Marilla Majellamanta ñuqanchikpa kichkan awqa wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykamuchkanchik Rimariyninchik nisqan programanchikwan kuna tarikullachkanchik a ver 4 punchaw febrero killa 20 25 watapi, ¿no? 2025 watapi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna willakuykunaman apurawllaman pay punta qallaypi taytanchikpa sutinpi rimakuykullaykichik. Hay paro, paro transportistas yachasqanchik qayna punchaw apakurqa, pero a media caña ninku, kay Grifa Ayacuchopi temprano tumpata bloqueakacharqaku, mana atirqakuchu, chaymanta tratakurqaku kay Grifa Ayacuchoman, poco a poco chaypi carrokuna sayarqa, ima horakama tutakama chayakuraku, chaymanta pasakuraku kunanpaqa suspendisqaña karqa, pero paro Huancavelica paykuna isusqa hinalla parurqaku kunan punchawpas, pero ichaqa nichkanku ñam tregua nisqanta quykunkuña nispataq rikaw. Segundo día de paro, mantenimiento de vía de asfaltado Santa Inés Rumichaca chayta mañakuchkanku paykuna riki wawqillaykuna panchillaykuna mantenimiento porque total descuidado ñanninchikkuna paraykamuptinña astawanqa kay kay ñanninchikkuna mana pasay atina rikaw. Kaypi qhawarichkanchik kunan punchaw movilización ruraykusqankuta todo Caspiyuqkama, achkasu todo Kapuchasqakama mana riqsichikunankupaq hamukuchkanku y kay plaza principal Huancavelica nisqanpi. Buenos días con todos nuestros seguidores. Purirqaku rikaw. Hola amigos, último minuto, martes 2 de febrero, segundo día de paro indefinido en la ciudad de Huancavelica. Cientos de manifestantes comuneros campesinos acatan un paro en Huancavelica exigiendo el asfalto y mantenimiento de la vía Huancavelica Santa Inés Rumichaca. Vamos a escuchar a ver lo que está sucediendo en estos momentos en Huancavelica. Gracias por conectarse, compartan la transmisión. Esto va a ser minuto a minuto. ¡Esa moto, esa moto! ¡Esa moto! Si bien el día de hoy los comercios abrieron sus puertas, pero con esta marcha han cerrado sus puertas y están ahora con dirección a la Municipalidad Provincial de Huancavelica para Municipal Provincial Punkupi Coronco parota rikuwachkanku rikaw Huancavelicapi. Arí temprano bloqueo traykusqaku chaymanta kaq llakicharamusqaku tarde lawpaq manañam bloqueo karqañachu manaña policiapas. Como podemos ver, todos los comercios han cerrado sus puertas. Y también acá podemos ver la obra de Manchego Muñoz. Desde arriba estaba viniendo. Señores, No sé si es enfrentamiento con los policías o infiltrados. Ellos, hermanos, ellos es lo que nos provoca, señores. Estamos tranquilos, señores. Parece infiltrados. Bueno, mencionan que habrían dos infiltrados a quienes algunos manifestantes están siguiendo. visto la salida del alcalde Toribio Castro. ¡El pueblo! ¿Dónde estará viniendo su grupo? De... Allá está viniendo, creo, mira. Allá viene su grupo. Allá viene su grupo de construcción civil. Mira, ves, es de construcción civil. Vemos también que allá viene el grupo de construcción civil. Algunos negociantes han aprovechado, negociantes huk manataqmi munasqakutaqchu chay carretillapi chaykunallata munasqaku, balchan ranchakutaq manataq munasqakutaqchu. Están votando. Pensé que... Waknaña policía. ¡Atrás, atrás, atrás! ¡Gobierno incapaz! ¡Atrás, atrás, atrás! ¡Gobierno incapaz! ¡Atrás, atrás, atrás! Está gobierno regional de Huancavelica. Chay punkuman rirqaku grupo manifestantesñataq municipalidad provincia Huancavelicapi. Bueno, en estos momentos diferentes organizaciones sociales como el Sindicato de Construcción Civil, la Federación Regional de Comunidades Campesinas de Huancavelica, también comunidades y anexos, en este caso vemos a al anexo de Santa Ana, también vemos el distrito de Castrovirreina y de diferentes comunidades se encuentran en el frontis del gobierno regional de Huancavelica. Con las diferentes comunidades campesinas, con las diferentes asociaciones, la base y plataforma de lucha, hermanos, era que se instale una mesa de diálogo de alto nivel, en las cuales nosotros hemos solicitado la presencia del ministro de Transportes y Comunicaciones, específicamente, porque él es el que va a ver todo este tema de nuestra problemática para que nos pueda solucionar. Hermanos, entonces en ese acuerdo nosotros, conjuntamente con todos los dirigentes y representantes de las diferentes bases sindicales, hemos llegado a un acuerdo que la mesa de diálogo se iba a instalar en Huancavelica. Por unanimidad se aprobó eso, pero sin embargo han hecho caso omiso a lo que la población ha pedido y lo han instalado la mesa de diálogo en el sector de Pilpichaca, lo cual nosotros desconocemos efectivamente y contundentemente esa reunión que ellos han tenido, porque no ha sido consenso de todas las bases sindicales, de todas las comunidades campesinas, de todos los representantes. No ha sido en consenso, hermanos. Hay que tener en conocimiento eso, por favor. En ese sentido, hermanos, algunos estamos en acá por buscar figura política. En ese sentido, creo que en acá el señor, desconociendo todos los acuerdos, se ha tomado una disposición autónoma y a espaldas de la población ha hecho pues en ahí lo que ha querido, hermanos. Porque en acá nosotros lo que hemos solicitado era la mesa de diálogo en Huancavelica. ¿No es cierto, compañeros? Así es. En ese sentido nosotros estamos desconociendo esos acuerdos que han tomado. Y es así que nosotros seguimos en plataforma de lucha hasta el día de hoy, hasta que se pueda concretizar nuestro pedido específico. Por favor, hermanos, creo que nosotros en acá ya tenemos una plataforma de lucha establecida. También le pedimos al gobernador regional que nos explique qué es lo que ha pasado, hermanos. ¿Qué acuerdos han tenido? Porque ciertamente... Que se prevalezca eso. El pueblo pide asfaltado de doble vía. En ese sentido, hermanos, nosotros... Nosotros seguiremos con esa plataforma de lucha, porque acá nosotros nos sentimos traicionados por el presidente Domingo, que ciertamente pues, nos ha puesto a un lado y nosotros en acá seguimos en plataforma de lucha. Hermanos, creo que no hay vuelta atrás. Nosotros no estamos en acá perjudicando a nadie. Nosotros lo que pedimos es que se culmine la ejecución de la carretera Huancavelica-Santa Inés. Nada más. Gracias, hermanos. Bien, chaqay wawqillaykuna pay uyarikunchik kay mañakuchkanku riki carretera Santa Inés chayta riki pavimentanankupaq iskay hawaqpi kasqaku riki huk grupo riki kay Pilpichacapi chay Rumichaca nisqanchikpi distrito Pilpichaca repartición chaypi hukñataq riki Huancavelica qayna punchawpas hina chay iskay frentepi karqaku Pilpichacapi kaqkuna chay Vía Los Libertadores nisqanta riki bloqueamuspanku harkaramurqaku riki y kunanpas bloqueamurqaku pero kachaykamurqaku wakpi riki mesa dialogota ruwaykuptinku acuerdaykuspa kachaykamurqaku ya tarlamanqa riki libreña karqa Vía Los Libertadores riki chay mesa diálogo rurasqankurayku pero ichaqa Huancavelicapi kaqkunañataq riki nichkanku ñuqaykum jefekunaq kaniku manam wakpichu nispataq riki kaypim kananqa karqa kaypim kananqa nispa mañakuchkanku riki chay mesa de diálogo nisqanta wawqillaykuna pallaykuna y chayna movilización hinalla riki kunan punchaw ruraykullarqaku kay Huancavelica llaqtapi riki wawqichikkuna paninchikkuna un pedido justo pavimentación o asfaltado de carretera riki paykuna doble vía nispa claro allinmi doble vía porque chaynapi menos accidente pero huk viallapiqa kaylaw waklawman cruzanakuspa a veces chocanakurunku riki wawqillaykuna pallaykuna entonces ahí está continúa mana kunanqa gas lacrimógenokunawan peleanakusqakuchu qayna punchawpiqa gas lacrimógenokunata riki kacharinakusqaku riki parte de la policía pues no kachaykurqaku ha habido pequeños enfrentamientos pero kunanqa manaña chaykuna karqañachu. Entonces chayna pasakuykurqa kay paro de asfaltado por no de Rumichaca, Huancavelica, Castrovirreyna, Santa Inés chaymanta riki wawqillaykuna panchillaykuna. Bien, ahorita a ver. Vamos a un poco congelar, listo. Entonces, wakin willakuykunamanña tiyaykullasunchik wawqillaykuna panchillaykuna. Sobre el tema de asfaltado vía Los Libertadores, wawqillaykuna pallaykuna kaypita kachkan un comunicado de parte de la Municipalidad Provincial de Huamanga, paykuna ninña arí karqañam paroqa qayna wata rikarnaptinmi hamurqaku desde Ministerio de Transportes y Comunicaciones, más o menos el 6 de junio de 2024, chay killapi riki chay punchawpi karqaña riki mesa de diálogo nisqanta o mesa técnica nisqanta ruraykuspanku chaypi riki nirqaku trabajota rurasunchik decreto de urgencia kanja nispa compromisokuna kasqaña y chay compromisota mana riki cumplikunkuchu hinaptin kaqlla riki kunan qayna punchaw paro riki yaqalla miskita mismirun riki chaymi nichkanku yanapanchikmi Huancavelicapi wawqinchikkunata yapapiqa kuskañam rurarusqaku parota nispaña nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna esto solidaridad se une a la medida de lucha de los hermanos de Huancavelica. Ay, chayna nichkan riki kunan punchaw kay comunicado ruraykamun Ayacucho 4 de febrero de 2025 la Municipalidad Provincial de Huamanga, alcalde Juan Carlos Arango, exigichkan gobierno centralta, principalmente Consejo de Ministros, PCM, Transportes y Comunicaciones y Provías Nacional, priorizaspa riki apuraman kallpachichunku chay llamkaykunata kay Vía Los Libertadores nisqanpi. Ay, chayñataq riki kay nichkan kay carretera llumpay llumpay importante kay Ayacucho llaqtanchikpaq nispa riki wawqillaykuna. En caso de Huancavelica nichkarqakutaq chay mesa diálogopis gobierno regional Huancavelicamanta niykusqa riki kunanllam maquinariata pasaykuspanchik lliw raspaparusunchik chay tuqunkunata hinaspa igualarusunchik hinaptinmi chayninta riki aunque allpallantapas pampachataña purikunkichik nispa riki prometikurusqan chaywan riki. Allinmi por lo pronto chayllapas kachkachunña nispa kay Pilpichacapiqa chay parota riki paykuna sayarachinku chayta mana acuerdopichu kachkanku Huancavelica kaqkunaqa paykuna nichkan de una vez chay asfaltado. Mana mantenimientotachu rikaw, sino asfaltado paykuna mañakuchkanku. Ah, bueno, rakinakurun paykunapas hinama chayna es, bueno, no hay comprensión rikaw liderkuna riki. Ah, chaynama apachkan rikaw, allinmi kaypi nispataq chikiwan Pirpichakapipas riki animakurunku riki hinaspa chay esa diálogokunata rurakurunku rikaw. Esos son los paros wawqillaykuna panikuna. Ah, referente a lo que son, a ver, kay parakuna, wayrakuna, hikutakaykamuchkan hasta kunan punchaw riki, kunan punchaw kama hikutakaykamurqa qayninpamanta sabadomanta, sábado, domingo, lunes, martes, ñaqa pisqa punchaw. Chaysi Chiwampampa y Patasuyo nisqan lawpiñataq riki más de 15 hectáreas de sara, principalmente sarata wayrakuna riki lliw saqtarqarin, lliw mastarun wawqillakuna pallaykuna. Kay sector kinuataqa achka llaqtataña mastarun, qayninpapas llaqtakunata mastarun, kunanqa Chiwampampa y Patasuyo chaykunata riqsinchikmi, may purinanchik yachaykuna. Siempre chaykunata nispanchik riqsinchik, paykunapas chaqayan llakipi kachkanku, sarachankuta kay ancha wayra saqtarun mastarusqanrayku riki wawqillaykuna pallaykuna, entonces necesita apoyo parwasqakunaña sarakunaqa. Imaynatay sayachinus kanman tanto tanto manaya riki sayarachinakaman trancarunaña kanman trancaswanchik waknañchik puqupakunqa, ojalaya puqupanmanraq, ojalaya granoyanmanraq, imaynaya kanqapas rikaw llakisqa kachkanku urgente apoyo nispataq nichkanku riki campesino wawqi paninchikkuna. Bien, más rimari riki wawqillakuna pallaykuna, más rimari kay programa. Chaymantataq riki kay kay ministro Juan Santibáñez, actual ministro de Interior, policiakunapa jefen, yanqakunata ministrokunapas kaynam kasqaku, es algo serio, son instituciones serias, no es cuestión de bromas, burlas, así que wawqillaykuna panillaykuna, no es cosa de burlas, kanan seriedad, profesionalismo, kanan riki, kanan riki kanan riki wawqillaykuna pallaykuna kay asuntopiqa algo serio, o sea, mana yanqapas yanqa paykuna pitapas tuqpichkananchu, mana yanqapas yanqa paykuna piwanpas tupachkananchu, paykuna, o sea, kay desde el ministro, a propósito engañarunku ministrota, hatiqninkuna o imay pasakuchkanpas ña achka runakunataña kay ministro mana huchayuq runakunata tuqpirqarin. Wawqillaykuna pallaykuna, paymi kay wak nispa, paymi terruco, paymi extorsionador, paymi chay suwa, paymi chay asesino nispa hukninta hukninta tuqpichkan mana tupaqninkunata. Incluso hukpiqa huk empresariota, huk empresario, más bien chay empresariotas acusanku, chay extorsionanku qullqita pagawayku nispa. Pero kay ministroqa manam chay chay runam chay extorsionador hinaspam extorsionachkan empresariota. Si kikintaq chay empresario extorsionadorqa, práctica falta seriedad. Ay, kaynakuna, a ver, gobiernopi astawan ñachik taksakunapiqa cualquier cosa, ay, nadie dice nada, total. Total, wawqillaykuna pallaykuna ni kaymanta ni Castillopa ministron kaptinqa ya kay ministrota qarqurachinmankuña por yanqakuna runa yanqawan runakuna tumpasqanmanta. Pero como es de Boluarte, como paykunapa ministro, es Santibáñez, creo que es un ministro de Fujimorismopachu o Acuñapachu, uno de ellos es Acuñapa ministronchus. Entonces, ama ministroytaq tupankichikchu nispa rikaw. Mana tupanankutas munankuchu ministrokunataqa, porque congresistakunapa ministronku ya. Ña ninchikña kachka hasta audiokunapas. Este, para Keiko cuatro ministerios, para Acuña tres ministerios, para los demás un ministerio, dos ministerios, el ministerio ahí por. Y sapa, con, sapa bancada de congresista tiene su propio ministerio. Huknin ministeriota qarqurunqa, bueno, hukninpas riki ninqa, ima ñuqapat ministerioта qarqurapankichik, qamkunatapas qarqusunta nispa riki. Chayna qarqunakuchkanku riki. Primero qayninpa mana qaynawata mana qayninpa qaynawata chay huk runachata riki hapirusqaku hinaspa chaymi chay camarada terruco nispa manachu Quispe Palomino nisparaq publicaramurqa, payqa nirqa mana ñuqachu kani, incluso denunciarqaraq por homonimia dice ha sido, no ha sido en realidad el camarada. Paymi chay terruco número 2 nisparaq publicamurqa. Y chayta periodismo de investigación y wakiqkunapas riki chay llullanta haypaspanku nirqaku llulla ministro nispa, y no ha pasado nada. No ha pasado nada, este, ha sido una pateada, ha sido este, ni imatapas ninkuchu, pero isaqa publicacionkuna karqamá chay asuntomanta riki. Igual a otro sereno de la municipalidad, jefe de serenazgo incluso, paytapas paymi chay suwaruna drogo nisqa acusan. Huk empresariotapas él es el extorsionador, ¿qué tal? Ministro wawqillakuna pallaykuna. Y kayna ministrokuna llamkan kay kay presidenciapi. No hay seriedad prácticamente trabajonkupi llamkayninkupi. Cualquiera le acusan y si prohibidotaq chay acusayqa wawqillakuna pallaykuna. Yanqamanta tumpanki hukta, ese es delito. Pero como es ministro del gobierno, como es ministro de los congresistas, no pasa nada. Paykunaqa leykunatapas atakuyku. Kay hukta tuqpinki chayqa prohibido, es delito, delito penado en ley. Pero may kay ministrota chay yanqa hukta tuqpispan carcelman apachisqanmanta may imapas pasanchu wawqillaykuna pallaykuna. Llaqta runapaqmi ichaqa todo el peso de la ley. Kanchik riki llaqta runata ñuqa pimantapas rimaruyman mana allinta. Al toque me denuncian wawqillakuna pallaykuna. Pero si es el ministro Santibáñez, no pasa nada, hay que acusar nomás, aunque sea todo el pueblo, no hay problema. Chaynapi, chay movilizacionkuna punchawqa. Purikuq runakunata hapiruspanku acusarqaku. Y no ha pasado nada. Paykunapaq mana delituchu. Creo que kay partepi necesitanchik más seriedad leykuna de parte de las autoridades, de parte de las leyes, de parte de los kay justicia defendeqkuna, justicia defendeqkunas prensapas upallakunmi wawqillakuna pallaykuna. Igual Jaime Antesana itapas. Imanintaq Jaime Antesana? Jaime Antesana es especialista wawqillakuna pallaykuna de narcotráfico. Especialistam pay, paypa rimasqanqa chiqap yaqa mayoriapi. Manam paypa rimasqanta pipas llullam chayqa ninkuraqchu kunankamapas, pero manam primera vezchu riman kay Jaime Antesana, achka kutitañam riman, incluso chay campañapi machu yunkapi wañurachinku chaymantapas rimarqa chiqap manam. Chayqa terrukukunachu chaytaqa nam gobierno partemantam Fujimori partemantam chaytaqa rispan este wañuchimurqa nispa. Y achka temakunamanta. Paytaq nirqa aquí kay congresopim kachkan narcokunapa castankuna. Hay como 20, como 30 representantes de los narcos, chay 30 manta unos 10 son legítimos narcos Y wakiqkunañataq chay puchuqkunañataq son sus representantes. Hinaspa paykuna riki kikinkupaq imaynamá a ver leytaqa ley contra el narcotráfico chaykunataqa ruwakunqaku, no puede pe. Más bien kunanqa kachkan moda, qam con eso rinki delincuente, así, ¿no? Hinaspaykiqa ya ama acusasunaykipaq leyta ruwakuykunki. Y de paso qam qam kaq casta, o sea, nichkani riki a los delincuentes, ¿no? Chay delincuente casta runakunata pasito protege. Chaymi pasakuchkan kay congresopi. Kay congresopi kikinku ama carcelman rinankupaq leyta ruwakuykunku, mana kikinkuchu, sino ayllunkupaq, a veces hermanonkupaq, como caso de mama Dina Boluarte. Turinpaq leyta ruwaykapunku y turin kunanqa libreña kachkan chay qatikachasqa kasqanmanta, Nicanor Boluarte. Y de paso Vladimir Cerrón, Vladimir Cerrón pues manaña qatikachasqañachu, ya no está con prisión preventiva. Pero Castillo sí sigue con prisión preventiva, paypaq mana kanchu ley, mana existenchu, él es caso especial, pero para Cerrón ya está ya. Ahí mismo challa payqa chay leyman hap'ipakuykun ya, chay qatikachasqan chay detención preliminar nisqan hasta recompensakuna chaypis ya yanqachasqaña en tema de Vladimir Cerrón, igual caso de Nicanor Boluarte. Entonces ya yachanchikña kay leykuna son políticos y a la vez paykuna beneficiakunankupaq chay leykunata ruwanku riki wawqillakuna pachaykuna chaymi paykunapaqqa kay fujimorismo nisqanpaq mana kay hamuq eleccionpi votananchikchu ni pipas. Acuñistas, apristas, fujimoristas, incluso cerronistas, ¿ah? Lapicito, por eso ya Lapicito ya fue ya. Ah, ya fue Lapicito. Ya no va más. Kunanllaña atiykakuchkan chay hamuq eleccionpiqa de los 50 partidos políticos, de los 40 en su 41 kunan kachkan, 40 llaña puchun, pero igual 40, 41 nisunchikya porque aunque Anta Europa partidunta hurtarunku, pero chay organización existirqa manaraqpas registro kachkaspa. Ah, riqsinchikmi, yachanchikmi. El movimiento etnocacerista desde antes de Andahuaylazo, ¿ah? Chayqa chay chay Lucumba ninkuchu Arequipa lawpi, chaymantaraqmi rikurimun kay etnocacerismo. Ah, hayka wataña pasaron, a ver. Hayka watasuñataq. De tiempo de Toledo todavía. Ya cuántos años ya vida orgánica tendrá, simplemente, claro, kunan riki paykuna registrarqaku partidunkuta ante Jurado Nacional de Elecciones, pero ya existía ya. Entonces paykuna nichkanriki ya está bien, sutinchiktachiki borrarunku chay Jurado Nacional de Elección na qillqamanta. Nosotros vamos a participar. Claro, aunque Antaurota prohibirunqaku amaña rinanpaq, como Congreso makinpi kachkan leykuna ruranankupaq. Prohibinqaku rikaw partidon anularusqankurayku, pero sus miembros, aunque dirigentekuna chay chaypi rikuriqkuna quizá manapas atinqakuchu, pero ahí está, tienen miembros, un montón de miembros tiene el etnocacerismo a nivel nacional. Y paykuna rinqaku rikaw huk partidokunawan alianza nisqanta ruwaspa mayqinwanya rinqaku sutichasqawanqawan kachkasunchik rikaw para invitar. Entonces es, chay delincuentekunata rimachkanchik Santa Bárbara rimarunchik. Imanintaq kay Jaime Antesana, especialista en minería ilegal, narcotráfico y terrorismo? Pay nin kay Los Pulpos, una organización criminal, extorsión ruwanku, wañuchinku, suwakunku y Trujillo waka norteta waychata riki suwapa wasinta ruwarunku wawqillaykuna pallaykuna. Y según Antesana imanintaq paykuna karqa pikunam kay campañata ruwaptin kay tayta Acuña campañata ruwaptin, APP campañata ruwaptin, ha sido sus chaleco, chale, imaninmi sus chalecos. Chalecos imaninantaq chay chalecota churakuykuspanku ya Acuña presidente, Acuña gobernador región chaynata purikurqaku wawqillaykuna pallaykuna. Campañata ruwarqaku kay APP paq, ese famoso los chalecos. Como ña campaña tukurunña, hinata ya acuerdomi seguramente yaykuykunku, nosotros somos tus chalequeros, así que nos dejas trabajar, tú trabajas, todos trabajamos. Ñuqayku suwachakuypas altukuna ruwaypi vamos a trabajar, congreso congresistanchikkunañataq ya leyta ruwapamuwachunku ama ñuqayku carcelman rinaykupaq. Eso está pasando, wawqillaykuna pallaykuna. Wak Trujillomanta rimanchik wakpi llumpa llumpay chay mana allin wañuchinakuy, asalto, tukuy wawqi hasta bombakunapas chaqa tuqyarun. Anapa punkunpi, fiscaliakuna punkunpi, juezkunapa punkunpi, bombas, mana coche bombachu, simplemente son bombas. Y Acuña imanintaq, no, no pasa nada, aquí estamos tranquilos, pa, chaykunaqa yanqa llullam nin. Pero Antesana que dice, ah no, chay runakunaqa karqa campaña tiempoqa son los chalecos del APP, portátil de APP. Y kunan manaña campaña, seguramente hamuq campañapaq paykuna kaqlla riki campaña ruwanqaku rikaw. Se van a organizar, hinaspa como qullqita riki Acuña qunqa rikaw, chay qullqiwan mikukuspanku purikunqaku gratis. Manan suwakuytapas yuyanqakuñachu, simplemente Acuña presidenciaman churaypi riki paykunaqa kanqaku. Y no solo eso, sino que chay Acuña contraqkunataqa yanqachaspa riki qipanchaspa chayta ruwanqaku. Entonces Jaime Antesana kay nisqanwan manachusmi llullakunmanchu, burlakunmanchu, porque qawanchik paypa nisqankunaqa achka asuntokunapiñam chiqapchasqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ahí está. Chay Ministerio Públicota dinamitarunku han sido los acuñistas, llamados los pulpos, una organización criminal. Y paykunapaq leyta ruwaykapun amaña carcelman rinanpaq, sus congresistas de APP, actual congresistas wawqillaykuna pallaykuna. Amaña detención preliminar kachunñachu, amaña kay leykuna, amaña organización criminal kachunñachu. Entonces, su jefe, principal jefe, ¿quién es? ¿Quién había sido? Según Jaime Antesana, Acuña wawqillaykuna pallaykuna. O sea, actual gobernador regional de este, de allá de, o, alcalde, no, alcalde. A ver qué es este Acuña. Bueno, en realidad, ni son chicano, ni sé si es gobernador o alcalde en Acuña. Mil disculpas. Ahorita vamos a detectar esa parte, a ver. Acuña. Ah, gobernador regionales. Ya, gobernador regional es Acuña. Entonces, el gobernador regional de Acuña es jefe de los pulpos. Kay fiscalía dinamitaqkunapa jefe. A ver, ¿qué les parece esta noticia? Entonces, nuestros políticos como Acuña son jefes de esas organizaciones. Chaymi que paykuna uywakuchkanku kay llapa delincuentekunata, chaymi que mana paykuna justicianapaq kanchu allin ley. Chay justicianapaq leykunatapas lliw riki tikraparunku riki a favor de sus militantes, a favor de su organización criminal. Chaynapatam wawqillakunata panllaykuna chiqaptapuni rimaspaqa. O sea, como han sido nuestro campaña yanaparqanchik, gracias a él ya somos gobernador regional, pero hay que también favorecer con leyes, ¿no? Con leyes, leyta ruwachaykapusunchik, ya, nanchikkunata, miembronchikkunata, son ladrones, son asaltantes, son todo. Pero ama tukachunkuchu, son nuestros amigos porque hamuq campañapi van a seguir haciendo nuestra campaña para nosotros. Hay que cuidar, no hay que dejar que le metan preso. Ya organización criminal nispa apaymaykuchkanmanku jefenkunata. No, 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 as ley tráigame, señores congresistas, leychata paykuna protegenanchikpaq. Así estaba, wawqillaykuna paykuna, tema de Acuña, del APP. APP, partido político APP, anchaychiki kay Acuña y tanto Lapicito, tanto Fuerza Popular, chay congresistakuna riki chay leytapas riki amaña partido políticokuna sutinchachikuchunchu organización criminal, no, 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 simplemente chay runalla ama partidotaqa tupachunkuchu nispa chay leytapas ruwakuykuraqku riki, ¿no? Como jefe del partido, candidatos jefe del partido como Mama Keiko, como Acuña, como Vladimir Cerrón, son jefes de organización que realmente jefes Acuña son jefes. Paykuna permiten porque runanku kasqanrayku a través de los congresistas, chay leykunatapas favorece, paykuna favorecenanpaq ruwaykapunku. Y de paso a mama Boluarte involucrachkan, porque Boluarte simplemente títere mamapa, ¿no? Entonces, como mama involucrachkanku paytapas, entonces a mama Boluarte también es parte de esa organización criminal, pues. ¿Qué tal? Kaytaqa mana nirqanchikmi wawqillaykuna pañaykuna, pero no tanto, nos ha sorprendido esta noticia wawqillaykuna pañaykuna. Nirqanchikmi Congresopi kaqkuna beneficiakun chay leywan y beneficianku nakunatapas kay organización criminalkunata, en realidad riki como paykuna jefe kanku de esa organización criminal, chaychik chay leykunataqa ruwapurqaku riki favorecinanpaq riki, kayta nos ha dado la razón. Kay programa rimasqanchik siempre chiqapchakun wawqillaykuna paykuna imam kaq chiqapchakun. Así que si quieres saber cómo va la política, kay programata uyarinayki, hinaspa chay rimasqanchikkunata yuyanayki. Kaypi rimasqanchikkunaqa algún momento chiqapchakurunqa. Y mana suyanaykiraqchu chay chiqapchakusqantaqa, sino aninayki kay programa rimasqanchikqa anchaymiki. Anchaynamiki kasqa. ¿Qué les parece, wawqillaykuna panikuna? Ima ninkichikta? A ver, continuando con Mama Boluarte. Mama Boluarte yachasqas chay Vladimir Cerronta chay operativo nispa hapinankupaq hatikachasqankutaqa yachasqas. Chaynata nin ex jefe de DINE, Roger Arista. Willaqmi kaniku mama Boluarteman chay operativo ruwasqaykutaqa. Siempre Boluarte riki ya willawankichikmi nispa riki niq. Kaypiñam kaypiñam kachkan, wakpiñam kachkan, mañana o más tarde vamos a hacer operativo nispa willaqku. Que mama Boluarte yachaqña nispa willachiqña riki ay Cerrón. Acercaramusunkichikñas, va a haber cualquier momento operativo, ayqichakuy. Hukpiqa riki manaña ayqiyta atirañachu hinaptin riki ya prestaway chay carroykita. Disimuladolla riki carronta riki aparqa riki pay ukun hinakuykuspa riki chay carronwan hurquramurqa riki Cerrontaqa. Nas aparurqa Asia nisqanman chaymantaqa Icaman chaymantaqa chinkarunña riki Cerronqa riki. Y kunanqa manaña maskasqañachu, el más buscado, ahora ya no es buscado porque leymi que amaña maskaychikñachu niykun riki. Chay leyta ruwakuykunku. Entonces ahí está kikinku nichkanku ex jefe de la DINE nin yacharqa willarqaniku nichkanmiku chaynata fiscaliaman declarakuspa rimarqa mana kayqa periodistamanchu mana kayqa publicacionchu no, no fiscalía makin kachkan chay declaración. Caso de mama Benavides. Patricia Benavides. Kay jura Junta Nacional Justicia wawqillaykuna resolucionta ña publicaykaramunña. Ya está destituida. Manaña kunanqa pipas definita ninqañachu. Porque chay hurquruptinku payriki presentakurqa yanqamanta hurquruwankichik huknin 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 apelación nisqanta rurarqa rikaw. Huknin huknin hukninman hasta Tribunal Constitucional chaykama chayarqa. Anulachipuway chay destituisqan destituyasqankuta chay hurquwasqankuta kutiykachiway como fiscal de la nación, pero ahí está, han aprobado definitivo. Adiós mamacha Patricia Benavides. Perderunñan kunanqa llapachallan chay atiyta. Ya toda esperanza icha kachkanraqchu chay chaychapi uchkucha chaychanta apelaspan o chaychanta quejachakuspan o reclamachakuspan kaqlla kutiykunanpaq porque kaypi tayta Jorge del Castillo abogado kaspa riki defenderqa el aprista Castillo. Entonces el aprista pues kutiykachiyta munarqa imaynatapas kay mama Benavidista fiscaliaman imapaq llapa chay acusación chaykunata riki achkatañam anularachirqa y chay faltaqchakunata anulaykachinapaq rikaw. Hina Castillopas chaypitaq karqa rikaw, claro, están aprovechando wakiqchakunata anulamuchkanku poco a poco rikaw. Porque kay mama Patricia Benavidespa churasqan fiscalkuna disimulawlla anulachamuchkanku ya, juezkunap disimulalla los famosos cuellos blancos. Ya no la, ya manaña kay aval de Patricia Benavideswanñachu, porque manaña fiscalñachu, pero sí paykuna ya por su lado disimulado ya rikaw. Disimulado ya kayqa manam rinchu, kayqa manam anulachaykusunchik, chaypaqtaq tribunal disimulado ya chaypaqtaq juezkunapas disimulado ya riki llamkachaykullachkanku. Más willakuy riki wawqillaykuna panikuna, más willakuy kaypitaq. Publicado en La República, caso de Qhaliwarma. Chay wiraqucha actual vocero de Palacio, Freddy Hinojosa, paysi chay Qhaliwarmapi jefe kaspan, cobrasqa casi 250 millones de soles nisqanta Qhaliwarmamanta. Ya, varios milloncitos vas a recibir, nispa riki wawqillaykuna, achka millonchatami chaskichaykunki nispa, contrato ruwaykapunanpaq chaskikuspa wawqillaykuna panikuna. Ahí está. El Dios Huanca, uno de los proveedores de Qhaliwarma, chaqay pagasqa rikaw. Caballo aycha rantiku, como caballo aychata rantikurqa más baratopa chaninta riki chay ruwamurqa chay conservakunata más barato chaninta. Un caballo aycha haykataq cuesta, Sarapas un sol, dos soles y haykap chanintaq chay atún latakuna, conservakuna qhali warmam rantikusqa. 4000, 4 soles, 5 soles, 6 soles cada, no sé, haykaya karqa chay cotización, ¿no? Ganaría al doble, al triple, pues wawqillakuna palaykuna. Porque chiqap chay vaca aychata o oveja aychata o pescado aychata hinachinman, hinatinqa riki gananman karqa aschallata riki un sol, 2 soles nomás, pero ha ganado pues de 3, 4, 5 soles por lata. Y tantos latas rantikamurqa. Uf, cuánto hayka haykatachi ganakurqa riki. Carlos Castro, como conocido como el Dios Huanca, payman chaskisqa chay qullqita casi más de 250 millones de soles. 150, ya, casi un cuarto de millón, un cuarto de millón. Chayta publicaykaramunku los periodistas Ángel País y Rosemary Tapara, paykuna investigaykusqaku empresas de consorcios de Carlos y Eduardo Castro Yangali, paykunas ganarqaku 77 contratos facturados con 247 millones, chayna chaninta wawqillakuna palaykuna. Y su diezmo, 250 milcito para el bolsillo de Freddy Hinojosa. Su diezmito. Ni diezmo llampachu, ese es 1%, no me creo. 1% lan chay 250 millones mantaqa. Ima watakunapi paykuna kasqaku kay proveedor de qhali warma, actualmente wasi mikuna. Entre el año 2022 y 2024, qayna wata, justo qayna watami chay publicación rikuramurqa, caballo aychatam warmanchikkuna mikuchichkan nispa publicaykaramurqaku. Ahí está. Hay recibos, hay boletas, hay facturas. Mana kaypiqa ninmi ninmichu, paymi nin, wakmi nin, wakin define imaynam a ver boletatas facturapas ruwanakunqa, pero hukninmi kanan. Kaypi kanchu boleta factura, pero hukninmi kachkan, existe, paymi qurqa, payman, así de frente. Mana ninmi ninchu, paysi qunman kasqa. Pitaq nin, paymi nin, y chay payta tapunku. Nin, nisunchik ya. Pedrocham nin, Joseymansi qunman kasqa waranqata. Pedrocha tapunku. Pedrocha qusqankitaqsi, manam, uyarirqanim. Chaynata rimakurqa. Pitaq rimakurqa? Wak Mariacham rimarqa. Mariacha tapunku. Mariachaqa uyarisqankitaqsi, hinaspa Pedrochamantaqsi willasqanki qullqi qusqa, waranqa qullqi qusqanta. Manam, nichkarqaku, qunmansi kasqa. Chaynakunata castillopaq inventarqaku. Wawqillakuna palaykuna. Chaynata inventaspanku tanto tanto carpetas fiscalistas huñukururqa, may chay carpetas fiscales chullallapas avanzachkanchu. Ninguno. Kunanqa imallanta acusachkanku por fallido golpe de estado chaywanña. Kunanqa papelpas armañas, según mama fiscal. Papelmi arma, chay papelwanmi runata wañuchiyta munarqa. Leespan, chayta nin fiscal acusaspan wawqillakuna. Aquí falla, falta seriedad, chayna llulla fiscalkunata ariki chay llullakusqanmanta denuncianmanku, chaynakuna leypi ninman, pero cualquier cosa kunanqa imatapas ninmankum, con tal de qachachanankurayku. Chay juiciokunata, juicio de Pedro Castillo chayta qatipay, chaypi nichkan. Chay fiscal ima nispata acusachkan. Anchay papelmi karqa arma nichkan. Chay leeruptinmi, chay taqllakuptinkum riki chaypi tuqyarqa balakuna, taqllakusqanpas bala tuqyasqan. Estamos en un Perú donde puede pasar de todo, wawqillakuna pallaykuna. Aquí ya no hay seriedad, ya no hay respeto a las leyes, ya no hay así, al derecho a la imanim chay. Derecho al libre tránsito, por ejemplo. Hapiyta munaspaqa, pero son, ¿no? Derecho a la inmunidad, respetanqañachu, no, ese no es tu enemigo. Hapimuychik, watuchamuychik. No interesa nada. Hasta subordinadopis contraykipiña. Estamos en el país de las maravillas. Continuamos wawqillakuna pallaykuna. Caso de aquí en Ayacucho, cuidakusunchik wawqillakuna pallaykuna, cuidakusunchik. Kay Ayacuchopis kay pasakuchkan wawqillakuna pallaykuna. Suwakunas kay EsSaludman riq panichanchikpata qullqinta suwarapunku. 25,000 soles chaynas qullqichan kasqa bancopi. Hoy a las 3 de la tarde wawqillakuna. Iskay runakuna rikuriykusqaku panichanchikman, hinaspa riki kay kachkan oro, plata, chayta rantikusaykiku, joyería nispan rika. Chaysi yana casacayuqkunaraq, suma sumaq pachasqakunaraq, yana zapatuyuq. EsSaludman riqta, EsSaludman, hospitalman ya, hospitalman risqaku, chaypi tuparunku panichanchik. Y chaymantaqa kuska pasamunku rika, kay panichanchikmanqa bancoman, Banco de la Nación. Y chaypi qullqichanta huk qunqayta cuenta tukurutinqa hurqurapusqaku wawqillaykuna pallaykuna del Banco de la Nación. Hinaspa nichkanku chay qhawachisqanpi chay joyeriapi chiki kanman karqa droga posiblemente, droga. Y chay drogadorqaku riki chay pasaron chay efecto de la droga hinaptinsi cuenta tukurun hinaptinqa sunqun muyun vomitaytaña qallaykusqa hospitalman siqaykachinqa chaypiña riki qullqinta watukuykun qullqinqa kasqa ñachu wawqillakuna 25,000 soles. ¿Qué tal suwa rika? Ima drogata chay utilizarunku, drogaruwanmi nispam nin kay panichanchik. Porque manam cuentata qukurqanichu bancoman risqaytaqa nin. Ni qullqi hurqusqaytapas nin, pero según registro de cámaras de vigilancia y videos, panichanchik EsSaludman asuykusqanku kachkan, chaymi fotopas kachkan. Bancoman risqanpas kachkan, chay bancopipas kachkan chay video vigilancias. Bancoman compañasqan kachkan, banco payman entregasqanku kachkan. Como voluntario, voluntario nin icha panichanchikchu kay joyeriakunata aficionaspan kaywan apoyarusqa este cuesta nispan entregaykurqas voluntariamente por las joyerías, hinaptin manaña entregaptinña cuenta tukuruspan drogaruwankum nispapas nimarqa, bueno. Panichanchikcha yachan wawqillaykuna paykuna. Pero cuidado, cuidado kayna. Suwakunan tukuy rikchaq suwakunam kachkan wawqillaykuna paykuna. Telefonontaraq, internetnintaraq, o sea, mayninkunatapas qullqikunaqa makikimanqa hamukunqa por miles, millones. Pero nisunki qullqita quway kay chaskikunaykipaq. Primero qullqita mañasunki y chay prometesqaykitaqa entregasunkichu. Chaynataq avión wawqillaykuna paykuna avión riki kay Perumanta risqa Brasil altunta riki drogata aparikuykuspa. Chaytas Brasil wawqillaykuna paykuna que balearonku riki pisquta hina imana pisquta pawachkaq balearuptiki qhipiruptiki wichiykamun escopetawan churaptiki wichiykamun kukuli chaynata wichiykachimunku wawqillaykuna chaysi chay avión apasqa 500 kilos, 500 kilos. 500 kilos, casi media tonelada wawqillaykuna de droga. Mamallay, mama haykapa chaninchik chay drogaqa kakullan 500 kilos. No es 500 gramos, no, no es medio kilito, no. No es 500 gramos, no, son, no es 5 kilos tampoco, no, son 500 kilos, media tonelada. ¿Ah? Y chayta publicaykaramunku kay Red O Globo nisqan chay canal de televisión wawqillaykuna palaykuna. Pitaq chayta ruwarun? Sistema Defensa del Brasil, porque mana autorización riki chay llaqtaman yaykurqa kay avioneta. Seguramente avión de guerra chay Perumanta yaykumuachkanchik naspa mastarurqaku wawqillaykuna palaykuna. ¿Ah? Chaqa nichkan utilizasqaku chay avión mastarunankupaq aviones A-29 Super Tucano, E-99 y H-60 Black Hawk. Chay kimsa avionkuna rikuriykamuspa riki nisqaku, ay señor avioneta tiyay tiyay tiyay, mana riki uyarikurqachu, mana comunicación karqachu, ya. Kachaykurqaku misiltaña ya, pampa wichiykamuq kay pampa tuqyarqa. ¿Qué tal narcos, ah? Narco, narcokunapas chay haykapa chanin wak drogachallanku, son 500 kilos. Chun achkas wawqillaykuna paykuna media tonelada. Hayka valornin chunin chay qullqi kakun rikaw, pipa chay qullqichantay chay kitarapunku. Mayqin narcopa mercaderiantay chay chay vaciarunku. Ah, continuamos wawqillaykuna paykuna delincuentes mallay mama kay Ayacucho llaqtapipas aytapas delincuencias y tayta Wayqi que dice, no, en Ayacucho todo es tranquilo, no pasa nada, kanchuqa suwanakuy wanchina nada, pero kaqaya Wayqi no sé qué le imach pasanpas Waykita, mama Boluartita, ministrokunata, al Porqui, al Acuña, paykuna imaninmi manam imapas kanchu chay publicacionkunaqa llulla, kay kay willakuypas llullas paykunapaq, manas kayqa chiqapchu. No existe esas publicaciones sobre asesinatos, wanchu, chay manas existinchu paykunapaq. Extorsionadorkuna wawqillaykuna pallaykuna kay San Juanpi tuqyachinku iskay explosivo nisqanta wasipi. Wasin punkupi kay antena Claro nichkan riki kay distrito San Juan Bautista, chaypi chay pasarukun wawqillaykuna pallaykuna. Como tuqyarachinku hinaptin riki ya chaypi seguramente punkuta, vidriota imakunatachiki challurullan wawqillaykuna pallaykuna. Eso ha sido a las casi a la 1 de la madrugada, tuta wawqillaykuna pallaykuna, tuta miski runa puñukuchkaptin. Tuqyaptinñachik bum niptinña pawallanku riki, ya está todo destruido ya. 55 de la madrugada faltando 5 minutitos para la 1. 5 minutos kay la 1 faltachkaptin chayta ruwarunku. No, chay nichkan riki, chay horam karqa, kamas pawaniku hinaptin horata qhawaykuptinku chay hora karqa. Chay ratuchallam lluqsiytaqa lluqsimuspa pawaramurani hinaptin ya punkuykuqa total destruidoña kasqasqa nispa riki chay wasiyuqpa rimarikullan. Chay pasakurun kay Parque Wari Sur nisqan lawpi kay distrito de Carmen Alto wawqillaykuna panchallaykuna. Que chaynam kachkan kay asuntokunapas. Ya, entonces, a ver. Chaykamalla willakuyninchik, ya son 10:30 de la noche wawqillaykuna. Siempre willakuykuna achka apamusqay quedan. Achkaswan. Hay todavía para hablar del Wayqi, uf, un montón todavía. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, tukupayninmi chaykullanchik kay programallanchikta. Paqarinkamaña tutamanta-kamaña yachaynaqa. Ripukullani wawqichallay panichallay ripukullanchik.